Assalamualaikum teman-teman. Kali ini aku mau share resep yang wajib banget kalian cobain. Rasanya gurih, seger, dan bisa naikin imun saat batuk pilek melanda dan saat badan lagi nggak enak ya. Nah iya, kali ini aku bikin sup ayam ala Pak Min Klaten. Jadi nggak perlu jauh-jauh ke Klaten, kita bisa nikmatin segernya sup ayam ini. Nah gimana caranya aku bikin? Simak videonya sampai selesai ya. Tapi sebelumnya jangan lupa klik tombol subscribe di bawah. Nah untuk bahan-bahannya aku pakai 8 siung bawang merah, 7 siung bawang putih, setengah biji pala, 1 buah kemiri, 1 ruas jahe, 1 sendok teh merica. Lalu aku pakai 1 batang daun bawang yang udah aku iris seperti ini. Lalu ada bawang putih yang udah aku cincang. Untuk jumlahnya ini sesuai selera teman-teman. Untuk aromaterapinya aku pakai 1 batang seledri. Sebagai bahan utamanya aku pakai 1 ekor ayam pejantan. Lebih enak lagi kalau pakai ayam kampung ya teman-teman. Nah selanjutnya kita halusin bumbunya terlebih dahulu. Ada kemiri, bawang merah, bawang putih, dan juga merica. Untuk menghaluskannya aku tambahkan air sedikit. Nah kira-kira seperti ini bumbunya yang sudah dihaluskan. Selanjutnya siapkan pan dan beri sedikit minyak. Tunggu minyaknya sampai panas. Lalu tumis bumbunya sampai wangi, sampai dia tanek. Sebelum bumbunya tanek, aku mau tambahin biji pala yang udah aku geprek tadi, lalu jahe juga yang udah aku geprek. Nah ini sambil diaduk-aduk agar bumbunya nggak lengket. Tanda bumbunya tanek itu warnanya udah kecoklatan dan minyaknya udah terpisah seperti ini ya. Setelah itu masukkan potongan ayamnya. Ini ayamnya udah aku potong kecil-kecil. Bisa nggak sih kak ayamnya itu diganti dengan ayam boiler? Tentu bisa ya teman-teman, cuma nanti perebusannya nggak boleh terlalu lama seperti ayam pejantan ataupun ayam kampung, karena pasti beda di tekstur ya teman-teman. Ayam boiler itu lebih cepat empuk gitu ya. Nah setelah ayamnya masuk, kita aduk-aduk, ratain ayamnya dengan bumbu sampai tercampur merata ya teman-teman. Setelah itu masukkan kurang lebih 1,5 liter air. Setelah airnya masuk, aku tambahin bumbu penyedap magic setengah bungkus. Lalu tak lupa gula dan juga garam. Untuk ukurannya silahkan dikoreksi sendiri ya teman-teman. Jangan lupa sambil diicipin rasanya. Setelah itu diaduk-aduk supaya bumbunya merata. Lalu tutup pancinya dan rebus kurang lebih 45 menit dengan api yang sangat kecil, kayak kita bikin kaldu gitu ya teman-teman. Nah ini sambil menunggu ayamnya direbus, aku mau bikin bawang gorengnya terlebih dahulu. Goreng bawang putih yang udah kita cincang tadi sambil diaduk-aduk sampai warnanya kecoklatan. Jangan terlalu lama ya teman-teman, takutnya nanti dia gosong. Warna coklatnya seperti ini aja udah cukup. Lalu kita matikan apinya dan kita tiriskan. Nah ini ayamnya udah siap. Tandanya dia sudah siap itu saat proses perebusan ayamnya udah keluar minyaknya kayak gini ya teman-teman. Lalu tambahin potongan daun bawang dan juga seledri. Setelah itu aku tambahkan 1 sendok makan bawang putih goreng supaya rasanya makin mantap dan umami. Lalu kita tutup sebentar, rebus kurang lebih 5-10 menit ya. Nah ini sup ayam ala Pak Min Klaten sudah siap dihidangkan. Rasanya gurih, kuahnya seger, dan bikinnya gampang banget kan teman-teman. Nah buat kalian yang suka sama video aku, jangan sampai ketinggalan video-video aku selanjutnya ya. Caranya klik tombol subscribe di bawah, tak lupa like dan share-nya. Jangan lupa tinggalin jejak di kolom komentar. Terima kasih teman-teman.